Then she's wearing black, red, and white pants. She weighs 61.20 kgs. Emilio Latte, 1 fight, 0 win, 1 lose, and 0 draw. Castellana into the red corner. The boxer is Mabo in the blue. She's wearing pants, wig, one win, 1 lose, and 1 draw. Silver, round number 1.
by split decision. Judge Godwana scores the fight 56-57. Judge Dema scores the fight 58-56. Lubao. Judge Tom scores the fight 56-57. And the winner by split decision is Abongile Lubao. Abongile sakwaqala sithanda ukuvuyisana nawe ngoba winile imatch namhlanje. Sicela usicacisele uba uziva njani ngoba lapha kwakho namhlanje, especially because i-Women's Month and namhlanje si-celebrate inyanga yoomama through le match namhlanje. Uziva njani ngoba lapha kwakho? Ndiziva mnandi noba ndikwazi uparticipate kwinto yoomama and then ziba abantu abangoomama bekade bangayifumani i-chance yodlala esi sport seboxing, then like baselebrate inyanga, so ndivuya kakhulu ngaloo nto. Kube sithe saphiwa ithuba nathi singomama siveze ilantuka italente yethu. Uzilungiselele njani wena mhlawumbi physically and mentally for le match namhlanje? Ndizilungiselele ngoba ndincedwe ngucoach bam, ngoba usebenza nzima. Xa eba usebenza nzima like uSamsamalwandle nozixelela uba uyayifuna le nto ukuze uachieve funeka umamele ulanda kube nediscipline, yonke into uzokwazi uphumela kuyo ngelo hlobo. Ndiyaqinisekile into yobana inoba abantu balindele lukhulu kuni as i-female boxers. Ingaba wena mhlawumbi udilishana njani nezo nto ezinjalo, i-pressure ne-expectations ezisuka mhlawumbi ebantwini abanibukelayo? I-pressure iba ninzi kakhulu. Sometimes abanye abantu soze like ngendlela osibona ngayo xa udlalayo umntwana soze uyibone, and singembono zabanye abantu like le nto yenzeke akathandanga yena uzibona ewinile but babona abanye abantu bangabonanga ngelo hlobo. So ndiziva kakuhle kakhulu. Nkosi kakhulu Abongile, congratulations once again. Coach, khawusicacisele uba ubukela umdlalo, umbukela uAbongile ihlobo ebedlala ngalo, ebesilwa ngalo phakathi eboxing. Ingaba wanelisekile ihlobo ebesenza ngalo? Zikhona indawo ekufuneka sizilungisile, but okwangoku sonelisekile, will take the win, but isekhona room for improvement. Yabonakala uba usebenzile into ebeyifuna le. Nkosi kakhulu coach.
Hello, my name's Amber. Sure, I train in the gym. Yeah, did some sparring, did some bag work. Yeah, it was a good experience. I've got lots to learn, and I think you only get better from here. As a female boxer, are there any challenges that you face sometimes? So, what comes to mind is having partners to spar with, which can be tricky. And sometimes it can be a bit lonely because there's quite a few of us. So events like this, I think, is a great opportunity to meet people and to have a platform where we can showcase our skills and yeah. Thank you so much. Thank you. Malosi sisicela usichazele igama lakho, usichazele uba usuka phi ube sowusixelela uba ufila kanjani ngale mina namhlanje nokuba lapha. Igama nginamhla kwaMankayi, ndisuke eMdantsane, ndijime eMoblows. Uyilungiselele kanjani le match namhlanje? Ifight namhlanje sipreparishe kakhulu for inyanga ezininzi. Besizicela uba sizayiwina i-knockout le fight. Ayikho into endizayithetha sisi wam. Okay, siyavuyisana nawe, enkosi kakhulu. Eceleni kwam ndineno-coach ka-Azasaki eJamani. Coach, sicela ucacisele into yobana uzilungiselele kanjani wena neboksa yakho for le match namhlanje? Sesifam besilungisele kakhulu into ebuhlungu ngaphezulu yonke eyenziwayo emanqineni. Lo mntana wenza i-great work. She's 18 years old. Ndiyathi besistrategisha ixesha lotreyina but besilenza ukuthi masibe nandlela because this fight is very important for us. So that senze wonke into esemandleni ayo and umntana wam akekho umntu ebesemandleni ungayibonanga umntana wam ayikuzana futhi qha ke uhluthiwe kuye because ukonekiswa nawo thina iyazazi nayo ayinawo neround 1 from round 1 to round 6 ifight kanjani esinawo thina neqaba esingarathi nakothina engithina ke ngikushiza umntana xa ethi ibonisa mhlawumbe kwa kuba njani. Okay, coach, njengamntu ubukele ngocoach wakhe ubukele umdlalo ubonile uba uqhube njani. Kukhona mhlawumbi istrategy esinye ozothanda ukusizama for ukulungiselela imatch ezilandelayo? No, akukho isidingo sokuba sizame ezinye istrategy because i-next fight yakhe siyayazi uba siphinde siba umntana. We need the rematch as soon as possible. Akukho into izayilungisa for sazohlobo esinalo because ifight yona besiyiwinile but ihluthiwe ke ngabantu abathandayo. But one thing I promise you, was something and why try boxing at the age of 8 years. So, as not around, it's a massive. Enkosi kakhulu, sisabula kakhulu.